K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Chirix chik a'an, li Jesus kixk'ut wi' chik rib' chiruheb' li xtzolom chire li palaw wank Tiberias. Jo'ka'in naq kixk'ut rib': ch'utch'uukeb' laj Simón Pedro, laj Tomás, a' li Lut nayeemank re, laj Natanael, a' laj Kanahán re Galilea, eb' li ralal laj Sebedeo ut wiib'eb' chik xtzolom li Jesus. Naq laj Simón Pedro kixye reheb': Xik we chi karab'k. Ke'chaq'ok eb' a'an: Xikaqo ajwi' laa'o chawix. Koheb' ut ke'taqe'k sa' li jukub', ab'anan maak'a' ke'xchap chiru li q'oqyink a'an. Naq ak xsaqewk, koxxaqliiq li Jesus chire li ha', ab'an eb' li xtzolom ink'a' neke'xnaw naq a'an li Jesus. Kixye li Jesus reheb': Ex inkok'al, ma maak'a' kach'inaq tzekemq eerik'in? Ke'chaq'ok eb' a'an ut ke'xye: Maak'a'. Ut a'an kixye reheb': Kutumaq leeyooy chi xk'atq li jukub' sa' leenim ut teetaw. Ke'xkut ut ink'a' chik neke'xkuy xkelonkil chaq xb'aan xk'ihal li kar. Toja' naq li xtzolom li Jesus, li q'axal raaro xb'aan, kixye re laj Pedro: A'an li Qaawa'! Naq kirab'i naq a'an li Qaawa', laj Simón Pedro kixk'e li raq' chirix xb'aan naq t'ust'u ut kixkut rib' sa' li palaw. Eb' li rech tzolonelil ke'chalk sa' li jukub', yookeb' chaq chi xkelonkil li yooy nujenaq chi kar xb'aan naq ink'a' najt wankeb' rik'in li ch'och', yal oxk'aal moqoj tana. Naq ke'wulak chi ch'och'el, ke'ril li ru xam wank aran, jun kar wank sa' xb'een rochb'een xwahil. Kixye li Jesus reheb': K'amomaq chaq kach'inaq li kar li toja' xechap chaq. Kitaqe'k laj Simón Pedro sa' li jukub' ut kixkelo chaq li yooy chi ch'och'el nujenaq chi ninqi kar, oxlaju xwaqxaqk'aaleb'. Ab'anan, us ta naab'aleb' ink'a' kit'upe'k li yooy. Kimqex ut wa'inqex. Ab'an maajun reheb' li xtzolom kikawuuk xch'ool chi xpatz'b'al re: Anihat laa'at? Ak neke'xnaw chi us naq a'an li Qaawa'. Kichalk li Jesus, kixchap li wa ut kixk'e reheb'. Jo'kan ajwi' kixb'aanu rik'in li kar. A'in ak rox sut chi xk'utb'al rib' li Jesus chiruheb' li xtzolom chirix li xwaklijik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Raatin li Qaawa'.